Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso ba ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wondrorogöu ya'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga So'aya ma'angerönusi daroma liu. Ma'andrö khöu ena'ö Ehehamö ni'amoni'ö, zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tobali sanuturu lala ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 33, ngawua si 1 irugi ngawua si 12. Si tobali tuho, ya'ia da'ö, hadia nifakhoi Yehowa ha sawalö mofozu. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 11, imane ba da'ö, "Tödö Yehowa andrö ba lö tebulö irugi zi lö aetu, ba era'era dödönia andrö ba lö mamalömalö." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ba wa'aurida andre, ba oya sibai zomasi ita tafalua. Oya zi tobali gohitö dödöda si no tafakhoi bakha ba dödöda. Ba hiza, heŵa'ae no ta'osindruhugö wangohalöŵögöigö ya'ia, ba lö fefu nifakhoi dödöda tola mofozu. Duma-dumania, so arsitek sonekhe mangotomosi omo. Ilau nomo si baga, si sökhi. Ba hiza, sakali ilau nduru danö ba adudu. Oya zi tola tafakhoi tödöda, tababaya dangada, ba lö mofozu si mane nitötönada. Fabö'ö sibai da'a moroi ba nifakhoi Yehowa. Fefu nifakhoi Lowalangi oi mofozu. Ira talifusö ni'omasi'ö, sura Zinunö 33 andre ösinia fanuno Lowalangi, börö wa'abölö Lowalangi, börö fefu ngawalö zi no ifazökhi, ba göi börö wa ya'ia andrö Lowalangi si lö faröi. Lö faröi ia ba ngawalö fefu zi no ifazökhi. I'azökhi mbanua si yaŵa ba daroma linia, ba oi anehe ia fefu soi ba gulidanö. Lö si tobini khö Lowalangi. I'ila göi niha solau si lö atulö. Ifufu nikhoi dödö niha baero, lö fakhai gera'era soi niha ibe'e. Lö si tola manaha ma zui wamakiko hadia zi no ifakhoi Lowalangi. Ba lö ikhamö gera'era niha tödö Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, oya zafatö dödöda börö me lö mofozu nibabaya dangada. Itaria tawalinga no atulö lalada, tawalinga no atulö nilauda, ba sindruhunia oya zo'amböta, oya zi fasala. Ifatika khöda sanura sura Sinunö andre, wa ha Lowalangi satulö, ha nifakhoi Lowalangi si lö irai fasala. Andrö börö da'ö, ira talifusö, na so zi tobali gohitö dödöda, da ta'ohe barö wamatörö Lowalangi. Tafaogö Lowalangi ba ngawalö nibabaya dangada, ta'o'ö linia ena'ö mofozu. Ya'ia sa zame'e khöda fa'abölö, fa'atuatua, ena'ö mofozu zi no tafakhoi. Ya'ia zame'e khöda fa'owuawua dödö ba fa'ohahau dödö. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, Tefatika khöma zui, ena'ö mafaogö ndra'ugö ba ngawalö nibabae ndrangama. Ena'ö daroma limö sanuturu lala khöma, ena'ö fefu nilauma faudu ba zomasi ndra'ugö. Ena'ö tola mofozu ngawalö nibabae ndrangama, ngawalö nifakhoi dödöma. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, mi'olifu ami, mi-subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li andre. Ya'ahowu.